Bırak onu Beybolat Bey. Buyruğumdur. Herkes çıksın dışarı. Baş başa konuşacağım. Ben de burada kalacağım. Beybolat Bey. Babası öldürülen ben. Bacısı kaçırılan ben. Bir şey konuşulacaksa evvela benimle konuşulmalıdır. Haddini aşmayasın Beybolat Bey. Senin yaptığın ne töreye sığar ne de nizama. Bu apaçık adaletsizliktir. Emir demiri... Lakin bir yerde eğer adalet yoksa emrin de hükmü yoktur. Sana buyruğumu tekrarlatma demiştim. Buranın uç beyi benim. Burada nizam da benim, töre de benim. Beybolat Bey ve alplerini tez zindana atın. Ben Umuroğullar Bey'im. Bana bunu yapamaz. Ben demeden kimse zindandan çıkmayacak.